Dzień dobry serdecznie, witamy w naszym studiu Mozaiko po godzinach. Ja nazywam się Dawid Typa, a dzisiaj moim gościem jest szanowny pan Ariel z Toscanizazione, z cudownym projektem, o którym dzisiaj nam opowiedz, w fantastycznej winnicy, daleko w Italii, pięknej Toskanii. Dużo dzisiaj ciekawych informacji przed nami. Ariel, miło mi Ciebie gościć. Ciebie również, cześć Dawid, buongiorno, a właśnie buonasera. Buonasera. Powiedz mi, skąd w ogóle pomysł na biznes we Włoszech? Jak to się stało, że koniec końców jesteście właścicielem niesamowitej winnicy w Toskanii? Znaczy, wzięło się stąd, że jak pojawiła się w czasie pandemii nisza taka chwilowa, którą postanowiliśmy wykorzystać w postaci tego, że można było wtedy zakontraktować, kupić nieruchomość rolną w Toskanii za jakieś 50-60% wartości niż ceny sprzed wybuchu pandemii. No, różnica kilkunastu miesięcy i dana nieruchomość naprawdę można było czasem w ekstremalnych przypadkach kupić za 40% wartości. No i my postanowiliśmy tę okazję wykorzystać, trochę z zamiłowania, trochę z miłości do Włoch i kupić po prostu nieruchomość rolną. Tak się składa, że większość toskańskich nieruchomości rolnych to są po prostu piękne winnice, piękne gaje oliwne, cudowne agroturystyki, XVI-XVII wieczne budynki, w zasadzie kolebka naszej cywilizacji, to jest Toskania, no to tym milej nam było. No i postanowiliśmy to wykorzystać przez właśnie tokenizację do tego, żeby stworzyć społeczność ludzi, którzy razem z nami złożą się na zakup winnicy i będą razem z nami też fizycznie tworzyć ten projekt, to znaczy razem z nami brać udział w winobraniu, razem z nami brać w oliwkobraniu, razem z nami w jakiś sposób partycypować po prostu w codziennym życiu winnicy, ale i nie tylko tych przedsięwzięć, które wokół niej są, które się dzieją. Brzmi dość niesamowicie, ale czy to oznacza, że w tej winnicy produkujecie własne wino? Jeżeli tak, to jakie to są gatunki? Kurczę, no to przede wszystkim cała geneza polega na tym, że produkujemy własne wino. Jesteśmy po pierwszym winobraniu, pierwszym oliwkobraniu, więc w zasadzie mamy swoje wino, tak? Przejęliśmy funkcjonującą winnicę, może nie prosperującą, ale funkcjonującą winnicę, która produkuje w Toskanii, jak to w Toskanii, jedno z najlepszych win na świecie, które są. To wino, które my produkujemy, które jest w naszych butelkach, to jest wino della casa, wino po prostu domowe, mówiąc w skrócie, ale przede wszystkim jest to szczep, a w zasadzie jedyny czerwony szczep to jest Sangiovese, czyli najbardziej popularny, klasyczny tak, Chianti, którego dla tego regionu, tak, to jest coś... Jeżeli chodzi o białe wino, to jest to Vermentino, tak samo klasyka sama w sobie, jak i Malvasia. To są takie też dwa szczepy białe, które znajdują się w naszej winnicy. No i oczywiście ogromny gaj oliwny składający się z 770 drzewek oliwnych, prawie 100-letnich, także oliwa też jest naprawdę niczego sobie. Brzmi dość niesamowicie, ale to oznacza, że skoro macie już na rynku, jak rozumiem, dwa wina, czy to oznacza, że cały proces winifikacji odbywa się właśnie w winnicy? Więc tak, korzystamy też między innymi z tak zwanego outsourcingu, mówiąc w skrócie, naszych kantin, naszych sąsiadów, gdzie my zbieramy winogrono, przepraszam bardzo. Następnie zawozimy jej do zaprzyjaźnionej nam kantiny, gdzie z winogrono się przerabia na wino, tak mówiąc bardzo prosto. Następnie nasze wino tam leżakuje, jest tam butelkowane i jakby druga część leżakowania wina odbywa się już stricte w naszej winnicy, w naszej kantinie, w naszej piwniczce, w której po prostu one leżakuje. Brzmi dość niesamowicie, brzmi jak zupełnie naturalna winifikacja. Rozumiem, że robicie to w sposób tradycyjny, tak? Bez udziału żadnych wielkich kombajnów, maszyn i tłumów ludzi, którzy jest zaangażowany w to, żeby tworzyć ilość. Rozumiem, że idziecie na jakość. Dokładnie. Jest to też chociażby możliwe przez to, że pomagają nam nasi inwestorzy. Mamy sporo chętnych rąk do pracy, ludzi, którzy naprawdę chcą nam pomóc po prostu w tym przedsięwzięciu, za darmowy pobyt na miejscu w naszej wspólnej winnicy, gdzie
my mamy przyjemność ugościć naszych inwestorów, którzy postanowili zainwestować na projekt, powierzyć nam swój kapitał. Mamy przyjemność ich gościć, ale z drugiej strony no, pomagają nam w winobraniu. To też nie wygląda tak, że na tydzień zabieramy im paszporty i po tygodniu oddajemy i pracują u nas ciężko, ale po prostu mamy 3-4 godzinki dziennie pracy, no, oczywiście w czasie winobrania i oliwkobrania, a następnie no, dolce vita, pozostała część dnia. O tą część jeszcze zapytam, ale wrócę do niej trochę później, bo nadal chciałbym zostać przy wątku samej winnicy i tworzenia tego niesamowitego wina, w którym to właśnie ta polska kultura i myśl jest zaangażowana. Jakie szczepy konkretnie macie na swoim areale i jak on jest duży? No więc tak, no, sama nieruchomość jest gigantyczna, bo ma 77 hektarów. Sama nieruchomość, tak, znajduje tam się 770 drzewek oliwnych, na miejscu znajduje się 7 nieruchomości. No i od ilości siódemek, no, postanowiliśmy nazwać tą nieruchomość, naszą winnicę Terra di Dio, nasza spółka, nasza rolna włoska, bo jesteśmy w myśl prawa włoskiego rolnikami włoskimi. Nasza spółka rolna nazywa się Terra di Dio, czyli z tłumaczenia wolnego Ziemia Boga. Sama winnica to zaraz około 3 hektarów, gdzie mniej więcej pół na pół to jest wino czerwone, czyli Sangiovese 100% i pozostała część to są po prostu wina białe, czyli Malvasia i Vermentino głównie, plus jakieś tam domieszki mniejszych szczepów, ale to jest już drobnica, nazwijmy. Wow, czyli mamy do czynienia z szczepem klasycznym, który reprezentuje ten region, i samo Chianti samo w sobie. Doskonałe. W takim razie powiedz mi, to znaczy, że już macie dystrybucję w Polsce? Dlaczego pytam? Ponieważ rynek winiarski w Polsce to dość trudny rynek. Jest bardzo duża konkurencja, bardzo dużo producentów z nowego świata, starego świata. Pojawiają się coraz to nowi gracze, grają ceną. Czy macie już swojego dystrybutora na polskim rynku? Więc tak, no my przede wszystkim nie chcemy się bić z koniem i nie chcemy produkować wina masowego i jakby no w ogóle wiedząc o tym, jaki jakby przeżywało w czasie szczególnie COVID-u rolnictwo we Włoszech i w ogóle w całej Europie kryzys, no nie chcieliśmy jakby wchodzić w ten sam problem i jakby tymi samymi ścieżkami sprzedaży, podejmować rękawice do tych samych ścieżek sprzedaży, żeby mieć na bardzo niskich marżach po prostu produkcję wina, więc postanowiliśmy do tego podejść zupełnie inaczej. Czyli mianowicie to, z czego my żyjemy, nazwijmy to, albo gdzie nasze wina też sprzedajemy głównie, no to jest, okazuje się w ogóle nasza agroturystyka, która przyjmuje gości i uwaga, między innymi zajmuje się organizacją przyjęć okolicznościowych, takich między innymi jak wesela. I na tych weselach zużywa się dużo wina, jest duży popyt na wina, gdzie głównie je sprzedajemy. Dzięki prowadzeniu włoskiej spółki rolnej korzystamy z pełnej optymalizacji prawno-podatkowej, mówiąc w skrócie, za to wino, które ja w Polsce musiałbym je sprzedać, zapłacić za niego podatek dochodowy, akcyzę, VAT i całą masę innych pośrednich kosztów, no to we Włoszech nie płacę za to podatku, sprzedając na terenie mojej nieruchomości i jakby ta, nazwijmy to, wartość tego wina, czy marżowość jest po prostu dużo większa. Następnie chcemy dystrybuować oczywiście wino gdzieś tam przez nasze prywatne kanały w postaci sklepu internetowego, jak i również nie zapominajmy, że nasi inwestorzy przede wszystkim otrzymują odsetki po prostu w winie i w oliwie. My płacimy naszym inwestorom za to, że pozyskaliśmy od nich kapitał winem i oliwą, płodami rolnymi, które po prostu mamy, w zamian za to, że mogliśmy tą winnicę kupić. A trzecią, czy ostatnią sprawą, gdzie będzie odbywać się dystrybucja, to są nasze restauracje, które jesteśmy w trakcie otwierania, które się, no mówiąc w skrócie, budują. Podpisaliśmy 4 umowy najmu na restauracje. Dzięki temu, że podeszliśmy do tego w sposób skalowany, otwieramy po prostu jednocześnie sieć restauracji, tak naprawdę 4 restauracje autorskie w Krakowie, w Katowicach i we Wrocławiu i pozostałe przez franczyzobiorców, którzy są zainteresowani naszymi restauracjami. Zautomatyzowane, bardzo technologicznie wysoko zaawansowane, z własnym łańcuchem dostaw naszych produktów od producenta do konsumenta. Za chwileczkę będziemy produkować własną mąkę, makarony i inne też produkty spożywcze, którymi będziemy mogli bezpośrednio jako rolnicy włoscy na terenie Unii Europejskiej swobodnie dostarczać do naszych restauracji. Brzmi to dość niesamowicie, jako bardzo przemyślany i złożony biznes, ale chciałbym Cię jeszcze trochę pociągnąć tematu związanego z samym winem.
Jak dużo butelek jesteście w stanie wyprodukować? Czy faktycznie ta winnica jest w stanie sprostać wymaganiom zarówno samej sprzedaży winnicy, jak i planom na ekspansję na polskim rynku? Znaczy, no my tak naprawdę nie ma jakby większego znaczenia, ile w 100% nasza winnica produkuje butelek wina, ponieważ my od razu cały nasz biznes założyliśmy na tym, że po pierwsze będziemy dokupywać winogrono od naszych sąsiadów, albo będziemy tworzyć zwyczajnie w życiu kuparze, w których w naszych butelkach wina będzie kuparz naszego wina z innym winem, nawet z naszych sąsiadów, który po pierwsze w jakiś sposób urozmaici, uszlachetni to wino. Jakby cała, nazwijmy to, sztuka sommelierska we Włoszech czy enologów, nawet nie polega na tym, żeby z winogrona zrobić wino, tylko żeby wprowadzić taki kuparz, taką mieszankę czy szczepów, czy nawet tego samego rodzaju wina, ale z ciut innego wzgórza, gdzie jest ciut inny smak, który spowoduje to, że wyciąga tę taką najlepszą esencję tego wina. Więc my będziemy szli w kierunku kuparzy, w kierunku dokupywania osobnych winogron do tego, żebyśmy mogli prowadzić. Jesteśmy w stanie produkować taką metodą około 100 000 butelek rocznie, tą gdzieś tam powiedzmy tą synergią razem z naszymi sąsiadami. W przypadku większych ilości, bo też oczywiście mamy ambicje do tego, żeby większej ilości znacznie oczywiście sprzedawać, to będziemy tutaj myśleć, znaczy przede wszystkim teraz kolejna organizacja, chcemy kupić kolejną winnicę, chcemy zrobić nowe nasadzenia, a jeżeli będziemy potrzebowali jeszcze więcej winogron, to można je śmiało, mówiąc w skrócie, wydzierżawić, czyli jest bardzo dużo winnic, które po prostu można wydzierżawić i lokalnych, które chcemy po prostu podłączyć pod naszą jedną dużą manufakturę produkcji wina. Rozumiem, czyli plany zakładają wieloobszarowe tak naprawdę kierunki rozwoju, bo to brzmi dość niesamowicie, pozyskiwanie kolejnych areałów, kolejnych miejsc, do których można zapraszać swoich gości i jakby replikować ten biznes. A ja a propos biznesu chciałbym zapytać o kolejną rzecz związaną z akurat polskim rynkiem alkoholi, ponieważ rynek alkoholi, zwłaszcza win, to też w okresie czwartego kwartału nierzadko rynek zestawów prezentowych, zwłaszcza dużą popularnością cieszą się te o charakterze kraftowym, rzemieślniczym, naturalnym, a słychać, że wasze wino spełnia taką również taki wymóg. Czy jesteście w stanie sprostać zamówieniom tworzenia indywidualnych, personalizowanych etykiet? Czy to jest taki kierunek, po którym też będziemy mogli spodziewać się, że waszą winnicę będziemy mogli znaleźć w dobrych koszach prezentowych? Tak, oczywiście i nawet chcemy zrobić wino z etykietą wypisywaną ręcznie, kaligrafią, przez kaligrafistkę, z pismem wzorowanym na piśmie Leonarda da Vinci, który zresztą notabene pochodzi z miejscowości Vinci z Toskanii. Ale też taka ciekawostka, jedno z win, które chcemy robić, będzie winem z uwagi na to, że naszym sąsiadem, tak nazwijmy, jest Andrea Bocelli między innymi i gdzieś zakrawamy o sympatię do jednego stowarzyszenia osób niewidzących i niedowidzących. Chcemy stworzyć etykietę wypisywaną tylko i wyłącznie językiem Braille'a. Takie po prostu wino w limitowanej serii, gdzie całość nie dochodu, ale całość przychodu z tego wina chcemy przeznaczać właśnie na rzecz pomoc osób niewidomych i to będzie tylko i wyłącznie, przednia etykieta będzie wypisana tylko i wyłącznie językiem Braille'a. Będzie się nazywać Otwórz oczy. Nie. Otwórz oczy na problemy osób niewidzących i niedowidzących. Brzmi to, szanowni państwo, dość niesamowicie, biorąc pod uwagę fakt, że planowane otwarcie 4 restauracji w Polsce daje również nam, jako waszym gościom, szansę wspierania takich dobrych projektów o charakterze CSR-owym, mającym na celu spore wzmocnienie społeczności. Różnego rodzaju. Czy to oznacza, że też możemy się spodziewać w przyszłości jakichś kolejnych kolaboracji związanych zarówno z winem, jak i z oliwą, ukierunkowanych na branżę gastronomiczną, na szeroko pojętą horekę, która wydaje się zupełnie naturalnym odbiorcą? Czy też zostawicie sobie najlepsze smaczki dla siebie i będą one dostępne tylko i wyłącznie u was? No właśnie te najlepsze smaczki i taka nasza geneza naszego wina
te takie nasze, nazwijmy to, organiczne wino nasze, raczej nie chcemy wypuszczać go ze swoich rąk. Oczywiście będziemy zajmować się dystrybucją wina, bo czemu nie, jest bardzo dużo ludzi, którzy zainteresowanych. Mówię o restauratorach, małych hurtowniach czy sklepach internetowych, które chcą po prostu kupować nasze wino, czy tego typu wino i chcemy takie wino też między innymi importować. Może niekoniecznie to będzie wino bardzo mocno zdysygnowane i to będzie wino inspirowane naszym winem, bardzo podobne do naszego, robione przez nasze tutaj zaprzyjaźnione kantiny, które będzie dostępne też w takiej, nazwijmy to, szerokiej dystrybucji. Ale jeżeli będziecie chcieli kupić takie wino stricte nasze, z tymi rękoma zbierane, które będziemy naszymi inwestorami zbierać i tak samo oliwa, no to raczej ona będzie w naszych rękach. Okej. Powiedz mi, widzę, że jesteśmy tutaj przygotowani. No właśnie, dużo gadamy, napijmy się w końcu. Może właśnie spróbujmy, bo chciałem Tak Cię jest. przede wszystkim zapytać o to, jak lubisz pić to wino? Do czego ono najlepiej według Ciebie pasuje? Jak smakujecie? Wiemy o tym, że na określenie smaku wpływają emocje i na pewno zupełnie inaczej smakuje wino w winiarni, w cudownej winnicy toskańskiej, gdzie napawasz się pięknymi widokami i cudownym smakiem wina. Jak z Twojej perspektywy to wygląda? Znaczy, przede wszystkim niektóre dania chodzą w parze z winem. Nie ma możliwości jedzenia włoskiej kuchni bez wina. Zależy, które wino, na przykład wino białe, no, tak zwane przez Włochów nazwane popołudniowym winem, gdzie pijem takie wino frizzante, lżejsze, pijem po południu do lunchu, lekkiego lunchu, no ale kolacja, czyli ta esencja włoskiego życia, to jest to, gdzie pijemy po prostu czerwone wino i no, ja się nie wyobrażam sobie na przykład zjeść, nazwijmy to, intensywną kolację we Włoszech, nie popijając tego winem. Byłem osobiście świadkiem, kiedy na przykład mama swojemu dziecku, oczywiście mama Włoszka, swojemu dziecku do wody przy kolacji dolewała troszeczkę wina czerwonego, każąc mu pić to, ponieważ wino, zresztą wytrawne, jak słowa nazwa wskazuje, pomaga nam wytrawiać to jedzenie, które po prostu jemy i jest po prostu zdrowe. No dobrze, to jaka potrawa? No to też zależy, ale oczywiście do steka Sangiovese, toskańskiego oczywiście, do wołowiny florenckiego, steka florenckiego, no po prostu pasuje wręcz perfekcyjnie. Żałuję, że nie mamy okazji teraz w naszym studio spełnić tej całkowitej formy próbowania tego wina. Jest dość niesamowite. Pozwolę sobie nie opisywać go w barwny sposób, bo chciałbym, żeby każdy z Państwa pobudził swoją ciekawość i poszukał miejsca, gdzie może dostać. Gdzie teraz możemy dostać to wino? W zasadzie póki co nigdzie, tak jak póki co nigdzie. One jest no, po prostu dostępne tylko dla nas, dla naszych inwestorów na rynku wewnętrznym. Tak jak mówię, no, my jakby żyjemy z czegoś innego. No. Zajmujemy się organizacją toskańskich wesel, importem zabytkowej włoskiej motoryzacji, którą restaurujemy, sprzedajemy. Nasza druga spółka przez rok 1937 też tutaj przejmuje różne inne działania biznesowe, z których żyjemy, ale no wkrótce, czyli dziś to będzie drugi kwartał 2023 roku. Nasze wino będzie dostępne przede wszystkim w naszym sklepie internetowym, no i w pierwszej naszej restauracji we Wrocławiu. Tam będzie można je zakupić. No i przede wszystkim, żeby pić nasze wino, najłatwiej jest zainwestować w naszą winnicę, czyli kupić swój metr kwadratowy ziemi poprzez token na podstawie kontraktacji rolnej, gdzie inwestor ma prawo do tego, że co roku, dostaje od nas, deklarujemy się do tego, że dostaje od nas co roku odpowiednią ilość wina. 1 metr kwadratowy ziemi, który nabywa inwestor, inwestując raz 150 zł, uprawnia go do tego, że co roku otrzymuje od nas wino. I kupisz 5, 10, 50 metrów kwadratowych, no to odpowiednio tyle butelek wina co roku dostajesz pod drzwi. My zajmujemy się również dystrybucją tego wina, logistyką, także i oczywiście odpowiedni ekwiwalent oliwy z oliwek, czyli dzielimy na 2 i analogicznie wychodzi nam ilość mililitrów
oliwy, którą możesz odebrać w zamian za wino, jeżeli nie chcesz wina lub chcesz robić sobie miks, to i to. No, przyznam Państwu, że oczami wyobraźni wręcz tworzę sobie ten moment, kiedy będę miał okazję spróbować zarówno oliwy, jak i klimatu toskańskiego, bo rozumiem, że można Was odwiedzić w waszej winnicy. Wspominałeś o projekcie z tym związanym. Czy to znaczy, że jeżeli zapragnąłbym zaprosić swoich przyjaciół lub też zorganizować imprezę firmową, czy choćby nawet wesele, to właśnie jesteście dobrym miejscem, które warto odwiedzić, warto się skontaktować? Mógłbyś o tym więcej opowiedzieć? Tak, dokładnie. No, jesteśmy agroturystyką, gdzie od początku do końca jesteśmy w stanie zorganizować przyjęcia okolicznościowe, na przykład takie jak chociażby wesela. Na prosty przykład raz, że od transferów z lotniska, organizacji całości przedsięwzięcia, ślubu konkuratowego, mszy nawet z polskim księdzem, bo uwaga, 2 km obok naszej winnicy jest kościół, w którym piastuje służbę ksiądz z Polski, gdzie możemy nawet w języku polskim zorganizować mszę. Więc jakby od A do Z, po polsku, w języku polskim jesteśmy takie przedsięwzięcie w stanie zrobić, łącznie z wypożyczeniem samochodu. Po prostu przylatujesz na lotnisko, dostajesz od A do Z całość opiewunku. No, szanowni Państwo, zwłaszcza właściciele agencji eventowych, czy nawet organizujących wesela, myślę, że warto tutaj zapamiętać ten kontakt. Na pewno pod materiałem pojawią się odpowiednie linki, by znaleźć Ariela i jego cudowną winnicę. Powiedz mi w takim razie, wino to jedno, a czy jeszcze chciałbym się dowiedzieć czegoś więcej o samej oliwie, ponieważ oliwa dzisiaj też elektryzuje wielu odbiorców. Jako Polacy nauczyliśmy się tego, że to dobro, które ma wiele smaków, które zależą od jego jakości. Czy wasza oliwa nadaje się tylko i wyłącznie do przetwarzania go w daniach, czy też wykorzystywana jest do wielu innych tematów, jak desery, czy jakieś inne rzeczy? Znaczy, zacznijmy od tego, że jakby w ogóle rynek oliwy na świecie i miodu, to są najbardziej, niestety ma takie ciemną stronę, najbardziej podatne na oszustwa produkty spożywcze. Miód i oliwa po prostu są drogie i najwięcej się oszukuje na tych dwóch produktach po prostu niestety na świecie. No, nasza jakby oliwa przede wszystkim kieruje się tym, że rzeczywiście jest w 100% pochodzi z oliwek z naszego gaju oliwnego. To jest jakby pierwsza sprawa. Druga sprawa jest taka, że zbieramy ją ręcznie. Co to daje? No to nie jest tylko jakiś, nie wiem, zabieg marketingowy, że ręcznie jest zbierana, bo jaki to ma wpływ? Ma to wpływ taki, że jeżeli zbierają mechanicznie, to jeżeli zbierają mechanicznie, do uszkodzeń. Dochodzi do mikrouszkodzeń, takich zranień oliwek, które zaczynają wypuszczać soki, które zakwaszają i powodują, że oliwa jest ciut bardziej gorzka, jest przy procesie jej wytłaczania. Więc jeżeli zbierają ją ręcznie, ona jest jakby pozbawiona tej goryczki delikatnej, którą ją stworzymy. Jest taka po prostu naprawdę słodka oliwa toskańska, którą możemy zrobić, tylko warunkiem jest, trzeba ją po prostu zebrać ręcznie. Zdradzę Państwu, że przed naszym spotkaniem miałem okazję spróbować z cudownymi też włoskimi, świeżymi wypiekami i ta oliwa jest bardzo skoncentrowana, ekstraktywna i faktycznie ma taki wręcz deserowy charakter. No, cudowna i nie ukrywam, że ze świecą szukać takich produktów, nawet w dobrych sklepach specjalistycznych. Tak, to rzeczywiście. Czyli przede wszystkim mamy tą sposobność po prostu kontrolowania procesu od producenta do konsumenta i to daje nam pełną kontrolę nad całym procesem produkcji. Mamy pewność 100% to, co jest w butelce. Czy ja jako osoba, która zakupiła pewną pulę tokenów, też mam możliwość odwiedzenia Waszej winnicy? Czy jest szansa na to, żeby Was odwiedzić już jako tokenariusz na bardziej preferencyjnych warunkach? To teraz zależy, ile zainwestowałeś, więc tak, każdy u nas tokenariusz otrzymuje zniżkę na pobyt w naszej agroturystyce. W zależności od kwoty zainwestowanej ta zniżka jest większa, a przy większych kwotach od w zasadzie 100 tokenów, czyli 15 000 złotych, inwestorzy mają możliwość przyjechania jednorazowo za darmo, po prostu odwiedzenia naszej agroturystyki na weekend z pełnym opiewunkiem z naszej strony i po prostu
skorzystać z tego Dolce Vita w naszym domu w zasadzie, którym jest nasza winnica, bo tam w zasadzie mieszkamy większość czasu. No. Wow, brzmi wspaniale. Szanowni Państwo, w Mozaiko uwielbiamy polskie startupy, polskie firmy, które sięgają nie tylko granic naszego kraju, ale też całego świata. I to jeden z takich pomysłów. Ariel, bardzo Ci dziękuję za opowiedzenie dzisiaj o Toscanizazione, o tych cudownych, wybornych winach i oliwie. Liczymy na to, że takich spotkań będzie więcej. My również serdecznie Państwa zapraszamy do tego, by eksplorować internet w poszukiwaniu informacji na temat samego miejsca, w którym to wino powstaje, jak i całego projektu Toscanizazione. Tak, no i na pewno warto zwrócić uwagę również na sam fakt tokenów i tego, by właściwie poczekać na kolejną emisję, bo jest to gwarantem doskonałych produktów, które wylądują na Waszym progu. Ariel, jeszcze raz bardzo dziękuję. No i cóż, no, wszystkiego dobrego. Chin, chin.